our message is clear. We want to win Gauteng without any form of coalition. Usihlalo ANC kwiphondo laseGauteng umnumzana Phanyaza Lesufi uthi ukuba iqela lingangaphumeleli kunyulo oko kungathetha ukuba kuphela komzabalazo. Abazali babafundi besikolo samabanga aphansi apha Dadamba kuGatyana eMpuma Koloni bamemelela isebe lezemfundo lephondo ukuba lakhe lesi sikolo izindlu zangasese. Inkosi Mazole isicaka sithambile sithi nxatsho ke nakunibabukeli bethu kwijelo iDDT masikawuleswa huqa. Usihlalo ANC kwiphondo laseGauteng umnumzana Phanyaza Lesufi uthi ukuba iqela lingangaphumeleli kunyulo oko kungathetha ukuba kuphela komzabalazo. Umnumzana Lesufi bethetha nekomiti yesigqeba se-ANC eGauteng eBoksburg izolo. Kunyulo lukazwelonke lwango-2019 i-ANC yabambelela ngamazinyo kulawulo kweliphondo laseGauteng. Kunyulo lomasipala lwangaphambili eliqela liphulukene nolawulo lomasipala bambaxa bathathu. Kodwa i-ANC eGauteng ikholelwa ukuba isesethubeni lokuphumelela unyulo lukazwelonke. We are entering a crucial stage where we will defend the African National Congress in our province. And our message is clear. We want to win Gauteng without any form of coalition, without any form of factional partners. We will win Gauteng alone and we will govern this province alone. Kwilirhutla yakutshanje okaLesufi uphawule malunga nomba wokuchithwa kwesibheno se-ANC kwinkundla yomgaqo-siseko kwisigwebo esigunyazisa i-ANC kuba inike i-DA ingxelo equlethe inkqubo yeliqela yokuqeshana ngokobuqabane. Lo sihlalo we-ANC kweliphondo laseGauteng uthi kukho ukungavisisani ngalo mba. And a cater deployment means that somebody that is highly qualified, competent, committed to serve and ready to ensure that the work is executed must be given an opportunity where he meets the profile of those particular jobs. okaLesufi uziphikile izityholo zokuba inkqubo yenasisipani yindlela ye-ANC yokugaya inkxaso kunyulo. All these political parties, they serve in the legislature. They know we put these jobs in our APPs. All these political parties, they serve in the legislature. They can hold us accountable if you are using this job for electioneering. They're not doing that. What is the shortcut is to go on a public platform and insult this program. Umnumzana Lesufi uthi ANC isesethubeni lokuphumelela unyulo lukazwelonke. Abazali babafundi besikolo samabanga aphansi apha Dadamba kuGatyana eMpuma Koloni bamemelela isebe lezemfundo lephondo ukuba lakhe lesi sikolo izindlu zangasese. Esi sikolo sinezindlu zangasese ezigunjelweyo kodwa asasetyenziswa emva kokuba utitshala walunywa inyoka kunyaka ophelileyo. Amagumbi angasese nokunqaba kwamanzi zezona ngxaki ezijongene nesisikolo. Abahlali bathi kulamagumbi sele kuhlala iinyoka. Bakwathi le meko yesohlutha isidima sootishara nabafundi. Sasicinga bafana uba uyayithathela ingqalelo lonto le watyiwa inyoka umaqoli kwezi toilet. Sabe ke ngoku siyazivala ii-toilet sizithuma ngaphandle. Isikolo sethu asinamatanki asinamanzi. Umuntu athethe e-toilet aphinda bhonqoka atshone phaa ngaphakathi phaa abasekho kapho bantwana sebemka. Kudala ke isikolo sabanje. Ndindoda ethanda ubhala. Ndimbhalele ugade izihlandla ndizazi bazingaphina ndimxelela ngento idibene nesikolo. Iifestile zophukile kwaye amanye amagumbi okufundela awekho semgangathweni. Sisikolo bendifunde kuso. Kungoko ndibonela ukuthi no make ndize apho bendifunda khona apha Dadamba ngoba ndiyayiqonda le ntlungu abantwana bakuyo ngoba kwizikolo zonke esihamba kuzo ingakumbi naseCape Town abantwana babanengxaki malunga nezihlangu kunye nepads. Nisikwazile ukuthi singipuna wayi isikolo sasifakela iglass namhlanje sanikela nje besentshilo ngepads bantwaneni. Isebe lezemfundo lithi selinikezele kumbutho wabucala owayethembise ngokwakha izindlu zangasese kwesisikolo. Esi sikolo saripota lomcimbi wezindlu zangasese ezingalunganga kwisithili eso ke sithe sayiripota sona ephondweni. Iphondo lathumela ke abantu abasuka esithilini bokwenza assessment yemeko leyo kangangentoba esi sikolo sifaka uluhlu lwezikolo ezizawuthi zilungiswe inkampani yabucala entokuthiwa zi-NGO.
Abazali bafuna ungenelelo olukhawulezileyo ukuze kuphucuke le meko. Ndikulandile Mbulali kuGatyane. Ibutho lophando elikhethekileyo SIU licelwe ukuba liphande ithenda entsha yezothutho yesikolo eMntla-Ntshona. Ikomiti yezothutho yendlu-mthetho eMntla-Ntshona ithi irhanela ukuba kuye kwabakho okungafanelekanga ekunikezelweni kwale thenda nebhengezo yokunyaka ophelileyo yaze yaqosheliswa kwinyanga ephelileyo. Iindlela ezishiweyo ke kambe abafundi bajemile baswela uncedo kwiveki ephelileyo. Abanye abafundi banxolekeke kwingozi xa kuthe ngesaquphe i-steering wheel sebhasi sisuke saphuma. Uphando olwandulela isehlo lufumanise ukuba umqhubi usebenzise ibhasi eyahlukileyo ukuba ivavanywe ngolwasuku kwinkqubo yokuqinisekisa isithuthi. Ukanti isiniki maxabiso sokuqala sesithuthi sesikolo sisephantsi kophando. Indlu yowiso-mthetho yephondo ifuna ukwandisa umda wayo ukubandakanya nesi siniki maxabiso sitsha. We think the SIU to a great extent would assist us because we don't think there can be so much fanfare about allegations of corruptions when nothing has happened, but we do not have any proof. Amaqela aphikisayo wezopolitiko wephondo aqine kwelokuba kunomshikashika worhwaphilizo kwinkqubo yesithuthi sesikolo. One would think that the department this time around would have done its due processes to ensure that same issues do not come up again, but it shows that they did not do that. So it shows that there's a lot of corruption in that department. There's issues around the tenders and the contracts relating to scholar transport, and there's definitely corruption. But we do not get any answers, we do not get any verifications. Xesha linye iqela eliphikisayo eliphambili kweli phondo lihlaba ikhwelo ukuba umkhuseli woluntu angenelele. We further written to the public protector to request the public protector to investigate the allocation or the appointment of scholar transport in the Northwest. Isebe lokhuseleko lasekuhlaleni nolawulo lwezithuthi limemelele kwabo babona olukhwaphilizo njengomqobo kwinkqubo yesithuthi yesikolo bamangale kumapolisa nakwezinye iiarhente zonyanzeliso mthetho. My advice to those that are making this allegation, it's very simple. Please assist us. Go to the police, report this matter, open a case. Let's get the case docket. Icandelo elikhethekileyo lophando i-SIU igqibe kwelokuba uphando lwayo ngezivumelwano zesithuthi sesikolo zangaphambili ukuba zitendalaziswe kwiphondo kwinyanga ezayo. Iarhente zeziqinisekiso zibongoza abaqeshi kwinkonzo yoluntu nakwinkonzo yabucala ukuba basoloko behlola ukusulungeka nokunyaniseka kweziqinisekiso zabasebenzi kunye nabafundi. Ukukulandela ukwenyuka kweziganeko zeziqinisekiso zomgunyathi kunye nokugamva kweziqinisekiso. Ukuvumbuka kwamaziko emfundo ephakamileyo omgunyathi sekulithuba kuxhalabisile kweli lizwe. Zinyukile ingxelo zeziqinisekiso zomgunyathi. Kulunyukiswa uluntu ukuba lulwaphulomthetho ubani anokohlwaywa ngokulenza. The Hawks arrested an employee of the Department of Higher Education and Training on 11 December 2023 for fraudulently issuing a diploma certificate for cash. Abasemagunyeni bakwalumkisa nangezikolo zomgunyathi ezifumaneka online. Ingxelo zithi uninzi lwabasinga zikolo lugcwele kwiidolophu ezinkulu kweli lizwe. We're seeing a burgeoning of what we call degree mills, institutions operating online and offering qualifications that are not legitimate. Social media has become an absolute selling point for these providers. You could just scroll through and find that they could sell you an entire qualification, at a particular price. Nokusikela enqatheni ngokuphathelene neziqinisekiso kwenyukile. Uthabi Liyoka ebekusithwa ngomnye wosoqoqosho abaphezulu kweli ukuluhlu lwabantu abagamfe iziqinisekiso zabo. We do hope that with the promulgation and the proclamation of this Amendment Act, we'll work together as a system to move more incrementally into all these high-profile spaces. Uninzi lweziganeko lubikwe kwigunya abantu leziqinisekiso iSouth African Qualifications Authority ngolwamarhanuka.
Kwalapha ezindabeni, umsamariya ngugqirha abantwana uzibandakanye kuhambo lwezithuthuthu lokonyusa ingxowa yokunceda iintsana ezidinga utyando olunzima. Kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijele, yakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Xa ubukele sicela ucofe ulike, ze uba ukamcofa usubscribe, sibongoza kuba wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe usihlalo e-ANC kwiphondo laseGauteng umnumzana Phanyanza Lesufi uthi ukuba iqela lingangaphumeleli kunyulo oko kungathetha ukuba kukuphela komzabalazo. Umnumzana Lesufi ebethere kwikomiti yesigaba se-ANC eGauteng eBoksburg izolo. Abahlali basekatikati kumasipala wasemahlathi eMpuma Koloni bakhalazela isebe lezempilo ngokuqalisa ingxoxo ngokuthotywa komgangatho wesibhedlele sasekatikati sibe kwinqanaba lekliniki. Abahlali bathi isebe lithethathethana nezinye iinkokheli zabahlali nebhodi yesibhedlele ngokuthotywa komgangatho waso ibe liziko mpilo. Bathi oku kuzawuba nefuthe elibi ngakumbi kubantu abolupheleyo. Esi sibhedlele sinceda iifama ezingaphezu kwama-90, iilali zakulommandla kwakunye neelokishi. Aba bahlali bathi ukuthotywa komgangatho wesi sibhedlele kuzawunyanzelisa ukuba bahambe imigama emide ukufikelela kwizibhedlele ezikufuphi. Uhambo luza kubatyabula imali eninzi. Into enzekayo apha kukudawungreyidwa isibhedlele sethu. Isibhedlele sethu esixhomekeke kuso iifama eziyi-92 ezingqonge katikati. Isibhedlele sethu esino-N6 owelwa ziimoto. Apha ekatikati xa uqesha imoto usuka phaa elokishini usiza apho ubhatala 500. Ngoku xa ndizawusuka apha ndibheke eCumakala ndisisiya umntu ogulayo inoba yi-2000. Abanye babahlali bathi eliphulo lokuthotywa komgangatho wesi sibhedlele kuzawubasokolisa abantu abadala nabolupheleyo. Asiziva kakuhle kaloku ngunobangela oba sibe senza le nto siyenzayo ngoba sinabazali abagulayo. Isibhedlele sethu siku-N6 ohamba iimoto kunokwenzeka iingozi zizawuncedakala phi. Noxa nje isebe lezempilo ephondweni lingabucacisanga ubunyani bephulo lokuthotywa komgangatho wesi sibhedlele, liqinisekise intlanganiso zakuba khona phakathi kweziphathimandla zasebe kwakunye nabahlali baseCathcart. Kukhona imeeting ebiziweyo ezobe isesibhedlele eCathcart ngoLwesibini apho umphathiso wezempilo kunye ne-senior management bazothi badibane ne-hospital board kunye nezinye stakeholders ngenjongo zokuthi kumanyele uba yintoni izikhalazo kuthenjwa uba zizawuthi zisombululwe zonke izikhalazo zam. Isebe lezempilo kwakunye nesipolisa zibongoze abahlali ukuba bazikuzule kuzenzo zolwaphulo-mthetho kuqhankqalazo lwabo. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC eCathcart eMpuma Koloni. Ngoku masidithi xatha kumagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi. Siqale eIndia. Amawakawaka amafama athutheke ezitalatweni zesixeko iNew Delhi ngeeteletele nangeenyawo emva kokuxinga kwengxoxo phakathi korhulumente namafama. Intsusa mabandla kukungavumelani ngamaxabiso ezivuno. Amapolisa avale iindlela kwiqhuba lamafama ebelimbonzeleka isixekweni. Kwaqu ePeruvia umsi ongqindilili uphokophele esibhakabhakeni emva kwegqabhuko dubulo kwinkampani evelisa amachiza. Izicima-mlilo bezibila zoma zibhula amadangatye omlilo. Qakatha qelele eFlorida. Inqwelontaka yabucala ebikhwelise abantu abahlanu intlitheke kuhola wendlela yangquzulana kwenkunzi zeegusha neemoto. Kuwelele koloyisemkhulu bengayolelanga abantu ababini kule ntlekele ehlasimlisa umzimba. Spider-Man across the Spider-Verse. Xa siqwela ingqokoqo kwelo krecizulu bezakhiwo neengcungcu zalo ezichulukunyathela. Abachongelwa amawonga e-Oscars bagqibe kwelokuthabatha umfanekiso weqela e-group photo ngolwamarhanuka. Abagqwesileyo baza kuthiwa paha esidlangalaleni kwingxikela yesiyunguma ngomhla we-10 kweyoKwindla. Qonqololo
Kwikhasi lethu lezobuchwephesha njengoko namhlanje kubhiyozelwa usuku lukanomathotholo kwihlabathi siqwalasela ukuba liguquke kangakanani eliqonga losasazo kwaye ifuthe lalo lithini kweli xesha lobuchwepheshe. Ukanti njengesiqhelo sinayo intatheli yethu uSandile Hlangane Mqathi masikwamkele khawutsho mfundini unomathotholo uguquke kangakanani unomathotholo lapha ekuhambeni kwexesha khona ikamva lakhe njengoko ulwazi ulufumana apha efowunini. Masiqale sibulise kuqala pha ekhaya kubabukeli bakho. I-radio itshintshe kakhulu kula maxesha siphila kulo and ayiqala ukutshintsha kudala yatshintsha i-radio. Inyanzelekile itshintshe i-radio ngoba kukho lento kuthiwa yi-competition. Uyawuyazi okokuba i-radio yinto esebenzisa amanani. Uba amanani we-radio ayehla naba bantu kuthiwa zii-advertisers bayabaleka. So i-radio ihlala ke ikhangela abantu abasebenzisa indlela okanye izinto zanamhlanje ezizawubenza okokuba mayiphucuke. So ngamanye amagama ke ihlala ingena kwezi ndawo abantu bakuzo ukuthi bafumane ezi numbers. Okwesibini enye into enyanzelisa ukuba i-radio itshintshe kukuba abantu indlela i-content abayifumana ngayo okanye abayimamela ngayo ngesilungu abayiconsume ngayo yiyo le itshintshayo. Yile nto ke Bhele ubona okokuba kwela maxesha siphila kuyo kukho izinto kuthiwa zi-podcast. Yenye indlela abayisebenzisayo abantu yokuthi bafumane kwale content. I-podcast ke le Bhele ayonto ehlukileyo eradiweni. Zezaziqendu zincinci sizisusa eradiweni uba ebethetha umsasazi ngqo kuwe ihanjiswe ke lanto itsho yofaka ku-social media. Okwesibini aba bantu sibabiza ngoba zii-advertisers uba ayitshintshi i-radio kule nto sithi inyanzelekile itshintshe baza kuyishiya banga-advertise kuyo. Abasasazi be-radio bathi kuze babhataleke kube ii-advertisers zitheni zifake imali eradiweni. So i-radio uba ayizusebenzisa la maqonga ke u-social media bamsebenzise uba bafake eziqendu sithetha ngazo ukuthi uba ebethetha umsasazi asayifaka la podcast ku-social media platforms i-advertisers zizawubaleka ngoba abantu abaninzi abanalo ixesha lomamela i-radio ile nto bayimamela emotweni kodwa ubukhulu becala bayimamela ku-social media ngezaa zinto sithetha ngazo kokuba uba ebeyiphosile sizawufaka la audio okanye la podcast ku-social media atsho ke lo mntana wanamhlanje uphatha ifowuni akwazi uyimamela okanye amamela i-podcast. Tshotshubeko Mqathi enkosi kakhulu. Amagorha zibonakalisa ngendlela ezahlukeneyo. Amanye asindisa ubomi bentsana ngokuqhuba uqhaqho olunzima kuzo ngaxeshanye anyuse ingxowa zokunceda ezintsana. Elo gorha ke ngugqirha Andre Harding wase-White River eMpumalanga nobone umsebenzi omkhulu awenzayo wokusindisa intsana ungonelanga wazibandakanya kwiphulo lohambo ngezithuthuthu ukunyusa ingxowa ezakunceda abantwana abadinga utyando. Ugqirha Andrew Harding nongugqirha wabantwana ukwinkqubo yokuzama ukunceda abantwana abagulayo. Uhambo lwakhe oludumileyo lungama-7 kilomitha neentsuku ezingama-21 kwilizwe lonke kwilinge lokunyusa imali yabantwana abagulayo beendawo zasemaphandleni. There's an enormous demand for medical treatments and surgeries. A lot of our children do live in very, very rural areas. They don't have access to appropriate hospitals. Now it's easy for us if you live in a rural area to say, man, I'm gonna transfer you to Johannesburg Hospital. A hospital in Johannesburg. It's impossible. The parents do not have the money to go there, and if the parents do get there, where exactly are they going to stay? Iphulo i-Ride for a Child linyathelo le-Pediatric Care Africa lokwazisa ngengxaki yabantwana. Abantwana bathunyelwa kubo ngoogqirha, izibhedlele namakhaya abantwana kwilizwe lonke ukuze bafumane unyango kuquka notyando oluhlala luxabisa. Cost for surgery is 59,000 Rand. But if you go to the bigger surgeries, as soon as you open the torso of a child, we're talking about 800,000, 900,000 Rand. So these surgeries are very, very expensive. So the minimum we're hoping for this massive effort is 500,000 Rand. Nabanye abaqhubi bezithuthuthu kulindeleke ukuba babe yinxalenye yale nkqubo yesisa. To do it for a good cause, I think that's a good cause for the people, to help the children in South Africa. Ngomhla wama-24 kule nyanga, ugqirha Harding unethemba lokwaphula irekhodi lehlabathi labakhweli bezithuthuthu abayi-4,500 xa kusenziwa oku eJeffreys Bay. Eli liphupha elingafezekiseka ngala maqhawe aguqula ubomi.